Hamate kata ta. Iha tersa semana ne'e PNC kontinua ezekuta mandadu Tribunál Distritál Dili ho númeru NUC 0077/20PSGCC, hodi kaptura xefe suku Manleu ho inisiál JTS, ho xefe aldeia Lisbuta ho inisiál AJG, no abitante na'in-lima nu'udar família uma laran, ne'ebé deskonfia sai hanesan suspeitu fa'an rai Estadu iha área Lisbuta ho nia luan 4500 metru kuadradu ba iha ajénsia bandidu Kualidade. Aleinde PNC rekolla dokumentus rai nian hanesan sertifikadu ne'ebé mak sira hetan husi Terras Propriedades na'in ba rai, no dokumentu akordu fa'an no sosa rai entre suspeitu sira ho ajénsia bandidu Kualidade. PNC mós rekolla osan dolar 500 resin ne'ebé mak rai husi xefe aldeia Lisbutak, inklui osan falsu balun no gás lakrimojéniu ida. Liuhusi buska refere, PNC prende kareta privadu tolu no motorizada tolu husi suspeitu sira, hodi asegura iha Kuartél Jerál PNTL hodi rai hanesan evidénsia, atu nune'e bele kompleta prosesu investigasaun. Nia mangame karne. Ha'u ne'e orden, nia mangame karne lur ba. Hafoin ne'e PNC kontinua halo buska iha xefe suku nia rezidénsia iha Manleu, hodi rekolla dokumentus balun relasiona ho rai refere. PNC halo kapturasaun ba xefe suku Manleu ho inisiál JTS, ho xefe aldeia Lisbuta ho inisiál AJG, tanba asina dokumentus hodi sai sasin kona-ba fa'an no sosa rai ne'ebé mak disputa hela ne'e. Tuir suspeitu EB ho MB, rai ne'e nia aman matebian ona okupa iha tinan 1980. Iha tempu ne'ebá, sira uza hodi halo to'os no natar. Hafoin ne'e iha tinan 2012, fó aluga ba sidadaun estranjeiru no timoroan ida, hodi harii fatin resiklajen iha área Lisbutak, to'o tinan 2017, mak kontratu ne'e termina. Maibé timoroan ho inisiál JD, ne'ebé mak suspeitu EB ho MB fó aluga rai ba nia ne'e, la satisfás tanba konsidera rai ne'e pertense ba Estadu. Maibé suspeitu sira rejeita, tanba sira iha sertifikadu husi Terras Propriedade no sasin ba rai kompletu. Ami-nia rasik. Ami-nia rasik. Ne'e hadau ho mota. Dokumentus kompletu. Ba foin ida kuandu sukat primeiru ne'e apá nia surat, apá matebian ne'e nia surat iha kedas, CC, ne'ebá ne'e rai agraria nian ne'e. Fa'an rai ne'e ba Marito Gamboa, patraun bandidu Kualidade. 297 ribu. Rai ruan 4500 meter persegi. Nune'e xefe suku Manleu ho inisiál JTS no xefe aldeia Lisbutak ho inisiál AJG prontu kolabora ho justisa hodi sai sasin ba kazu disputa rai ne'e. Suspeitu sira daudaun ne'e detein iha sela polísia durante oras 72, molok aprezenta ba Tribunál Distritál Dili. Antes ne'e, iha loron segunda semana ne'e, PNCIC mós kaptura Diretór Jerál Terras Propriedade ho inisiál RM, tanba deskonfia fó sertifikadu na'in ba rai ba suspeitu sira. Napoleão Xavier, Juviel da Costa, GMN.